өзімден сүйіп, оқып, адамдар 8 жыл оқыса, мен 12 жыл оқыдым ұшыл. Өзімден кесуіме 12 жыл оқып, Құдай бұйырса мына ниет қылып қойған екенмін, иштеп атамын, туғандар гинекологмын. Не күлесің, Рамай? Қырғызшасына отырғанда қырғыздарды көбейтүү деген шундай. Бизге ар кандай адамдар келип калат. Ушунда уруш талаш көп болот. Элдер суббота базар дем алса, биз наоборот суббота базар күчөйбүз. Шундай очурт болот. Анан жанагындай кылып койбоду. Жанагы аялы төрөп атса, күйөөсүн дагы кошоп кирип коюп атпайбы азыр? Азыр бизге ушул кыйын болуп атат айланайын. Ап кирип коебуз, аялы калагалы эле күйөөсүн эси болуп калып эле ошо менен болуп калат азыр көбүнчө азыр. Ошону суранайын деп аттым эле, мынаны киргизбей эле койсо экен деп аттым эле да. Биринчиде эле мен үйрөнүп атканда эсим оң коман чалкаман кетип жолго үйрөнгөм мынаны. Азыр мына жакта дагы жүрөт. Кана киргиз эле буяка, келе эле. Ана ушундай. Бакыр. Мен түртүнбө, мен. Болду ата. Мынан карабайлы, врачка келдиңерби? Өлдү ана такаш. Болду деп атам. Экинчи төрөшүм ушул болсун. Эмне? Экинчи төрөшүм ушул болсун. Келесо, эгер эсиңде болсо 4-чү жол төрөшүм болуп атат. Дайыма төрөп атканда айтасың, экинчи төрөшүм ушул болсун, экинчи төрөшүм ушул болсун деп. Тажактым кое кыз тарай бер. Мына кыз адам эмеспи? Кыз адам эмеспи деп. Сен ойлонбайсыңбы мында? Үйдө 3 кыз турат. Мынау да кыз болсо мен сен менен ажырашам. Ушул уул болсо мен сен менен ажырашам. Эмнеге ажырашам? Мен жашайм эле. 70 мыңга окшогон. Караш. Мынаны карайламай, роддомго келдиңерби? Бул өлбөйт. Неге өлбөйт? Sen söylemesen hızlıyla bana. Ana gel. Mine gel ata. Traktör bala da yeni. Boldu deyim. Bir oyamaz Oğuz'un gerçekten koyamaz. Sen Oğuz'un da gerçekten bak. Mынаны карайлы, силер роддомго келдиңер. Ой, роддомго келдик. Ана эмне урушуп атасыңар өзүңөр силер? Мен ушаласаң, içine uşalasan. Мына. Sen kim uşağı atat? Ötbeyaka. Kандай erkeksin seni? Toçkalarda bilet de ver öyle. Sen mında oylançı bir kişiyle mında. Keçke kız töröysün. Bunu töröysün 4-çisi kız bulur. Mendile bir erkek falan atası katarı bürön üyüne kuda düşüp varam mı? Sizde kız var eken, bizde bala var eken, oşağa kuda düşüp geldik de bir kişiyle mınday. Kaçmışım giye turgan uak bola çek kuda kutu öyle oturan kim gelet eken bakayım öyle. Sen dağı balalı oluştan murun özünü karavaysın mı? Günde semen zakta oturasın. Mında bir nersenin oynan küçüne. Bir sefke zakaz versen, bir nerseni tuğra atkarışat. Materyal alıp barıp verip tigüçü ecege aytasın. Tigüçü ece, mağa futbolka tigip vergüz desen futbolka tigip verer. Futbolkanın cengi uzun bolsun desen cengi uzun kılıp tigip verer. Cengi kıska olsun desen cengi kıska kılıp tigip verer. Men sana futbolkaga zakaz versen mayka tigip koyatpaysın mı kayra? Sen dele ber de çoğun materyal. Bir jolu kastımşım tigip ber de. Yeğenim gören oşa materyalın maykaga jet otmay mı? Udayga şükürde tursik deyip koy bakanıma. Alman tübünü alma düşet. Mineni eksen oşanı orup alasın. Yeğenimini göreyim. Oynuyor adam. Günçüktür ötürüp koyayım özün balan menen. Normal ne olur? Bol koyayım. Silöveye kalın. Hey, aylan, rahat. Bakırar kaçayım manastara turmaz. Mıcıgıp atat men görüp atam. Oğuz jaman çoğun nemeken ha? Oğuz çoğun mükemmel. Aşkazanı görünüp kaldı. Kakras aşkazanı görünse anda mınday kılınızca. Da bir Oğuz'unu açsın, ul beken kız beken bir görüp verbeyiz be. Gözün ömemine inen rengeni görünüp atam bu. Buna töretiş gerek bundan ama. Mınday ayal kişi var mı sizlerin radomda? Yok buna men. Siz töretöz mü? Anam mine Angelika gel töret betsin mi sana? Men özüm öyle mına koldarım çengel mına.
ишенип кантип таштайм? Ya aylanayın, senen murun 35 taş şişeni bile taşlap ketedi, hem sen işenbey kalasın bu. Мындай кандай болсоң учурда дагы мен макулмун, аман эсен төрөсө болду. Жаап турчу болсуң, Мунунун үнүн уккум келбей калды. Иште жүрсөм дагы чакырат, көчөдө жүрсөм дагы чакырат, монастырой тургансып. Кечке чакырат. Укол бересизби, дары бересизби? Бир нерсе кылып үнүн жабыңыз, канча десеңиз берем мен сизге. Senin daha ünün mağa jakpaydı. Sen çayılday degensin da. Tak, ne kılayın? Ha, bunun oruğanı toktasın bu, bakırgan toktasın bu. Үнүн жабыңыз болду, Үнү үнү жабылса токтосо болду. болду. Үнү токтосо болду. Oldu, hazır. Oy. Şiş bolsa ur bola bu da. Hazır mı onda? Hazır 21. kımda yaşadığız. Ayağı jakşı. Hazır ben bir tablet görem. Tabletkan içesiz. Tiki ayağınızın nemesi tolgo sizge ötüp ketedi. Bolu öyle mi? Boldu. Kara şunu unutmayız da ben. Lan içip alsanız Бул boldu. таблетканы мен ичем. Onu siz içesiz. Бунун толгосума өтүп кетет. Oo. Jolu çıçkanları öyle öldürüp koy. Чынде ушу дарын эле берип, эртеден кечке буну кыйнабай эле өзүм менен өзүм болуп эле бир жакшынакай болуп эле. Ушул эле толго тарткансып кыйна. Брат, белди кармап койгун белди. Manas töret deysin mi? Sen kargayan törelmeyiz, tuttun mu? Uşul emin otkan ben töret. Жогот жамандар. Апа демди, ата. Апам не керек бар мага? Ай, белим. Kız da abi. Ne kız adam emес бекен? Kız bolsa деле мейли, kız болмоктон мышык болсо дагы жашайм. Koy. Мен эмелердин мынчалык кыйналып колго тартканын билгенде, о экөөндөн кийин эле болду кылып коймок экенмин. Бу эне деген асыл зат болот экен. Бейиш энелердин таман астында деген сөзгө мен эми ишендим. Yemi. Sanagı sözünü kaytarıp algı, tuttun mu? Aldım. Yenengden Erkek biz, akotnik biz, aldımdan çıkkanan atıp geteverem. Degenini ciğisterim buna. Atası 100'lük mıkmasa bana, kızı 30'luk mıkmasa karma. Kurban jandatkam da değil mi? Kurban jandatkam. Bu zakı törte altları bir etra 10'la parayla. Koy. 10 kız olsa kız bırak ha. Cetek yol ola usta. Hurmatlı vraç, bunun atın çarçadım koyup koyup boldu, жетет şu an. Bol.